كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض. Уьш ца хьовсина стигланашна, латтий паччахьаллчу, хӀокху паччахьаллчу ца хьовсина уьш. وما خلق الله من شيء, АллахӀа кхоьллина долу хӀуманчу тӀе ца хьовсина уьш. وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم, уьш хьовсина бац, ойла еш бац уьш, что, возможно, церан Ӏожалла тӀекхаьчна хир ю. فبأي حديث بعده يؤمنون, цул тӀаьхьа хӀун къамелах тешаш бу уьш? То есть, Къуръан шайна объяснить динчул тӀаьхьа, уьццул чӀогӀа долу хӀара Ӏаддитина дийнах тешаш бу уьш. أي أولم ينظر هؤلاء الكفار نظر استدلال واعتبار, хӀара керста нах ца хьовсина ойларца, في ملك الله الواسع, АллахӀана доккха паччахьаллчу ца хьовсина уьш, وفي جميع مخلوقاته, цо кхоьллина долу мел долу хӀуманчу, ليظهر لهم صحة ما يدعوهم إليه خاتم المرسلين, царна гучудалархьама бакъ хилар элчано шаьш кхойкхуш, шега кхойкхуш долу хӀума. ТӀаьххьара пайхамар ву иза, وفي كمال قدرة الخالق, АллахӀан кхоччуш болу ницкъ чу ца хьовсина уьш, المبدع الحكيم, массо а хӀума хьалхара кхоьллина волу, мудре волу. وأن يتفكروا, уьш царна дага ца деана, уьш ца хьовсина ойла. لعلهم يموتون عن قريب, может, уьш лийр бу иза дукха хан йоццуш. فما لهم لا يسارعون إلى التدبر في القرآن وإعجازه, тӀаккха хӀунда сиха ца ло уьш ойла Къуръанах а, цуьнан чудах а ойла. وإذا لم يؤمنوا بالقرآن, Къуръанах уьш тешаш бацахь, فبأي كلام بعد القرآن يؤمنون, хӀун къамелах тешаш бу уьш цул тӀаьхьа? من يضلل الله فلا هادي له, АллахӀа тилвинарг нисван цхьа а вац, ويذرهم في طغيانهم يعمهون، يذرهم في طغيانهم يعمهون, АллахӀа Ӏадда буьтур бу уьш, шаьш тилбинаш, шайн тилар чохь, шайн тӀехбийларехь, шайн несправедливостехь, يعمهون, блуждать деш. أي من يحكم الله بضلاله، من يحكم الله بضلاله, АллахӀа ша тилво цхьаьна кхел йинехь, فلن يستطيع أحد من الخلق هدايته, цхьанне ницкъ кхочур бац нисван. ويتركهم الله تعالى في تمردهم وطغيانهم, шайн несправедливостехь буьтур бу АллахӀа уьш, حيارى يترددون, хьайре болуш, لا يهتدون, нийса некъ кара ца беш, والعمه في البصيرة، أي القلب, Ӏамах бохург иза даг чохь хуьлуш ю, كالعمى في البصر, и слепота бӀаьрг чохь хиларх тера, بل هو أخطر من عمى البصر, иза бӀаьрг слепотал чӀогӀа опасно ю боху важа даг чохь ерг. والمراد أنهم, хӀокхунах лаьаш дерг, يتخبطون في الضلال, уьш текхаш бу иза тилар чохь, كالعمي, слепой нах санна, لأنهم عمي البصائر والقلوب, хӀунда аьлча шайн дегнаш бӀаьрзе церан долу дела. ثم أخبر تعالى عن إنكارهم للآخرة, цул тӀаьхьа АллахӀа дийцина церан инкарло эхартан еш йолу йийцина, واستهزائهم بيوم القيامة. Иштта церан кхердар къематдийнах иза дийцина, فقال سبحانه, АллахӀа боху: يسألونك عن الساعة أيان مرساها, цара хоьтту хьоьга къематдийнах лаьцна, أيان, то есть متى бохург ду иза, маца хир ю, مرساها, то есть مرسى الساعة, и сахьт дӀахӀутту хан маца ю, то есть къематде тӀе маца кхочу бохург ду иза. قل, ала, إنما علمها عند ربي, и хаар, и сахьтан, къематден и Ӏилма АллахӀехь ду, لا يجليها لوقتها إلا هو, и гучудоккхур долуш цхьа а ма вац, цуьнан хан билгалъяккха, то есть цуьнан хан хоуьйтур долуш цхьа а вац бохург ду хӀара, إلا هو, и воцург. Я иза шен хенахь иза къематде дӀахӀоттор деш дерг цхьа а ма вац, и воцург, иштта ала мегар ду. أي يسألك هؤلاء المشركون السفهاء عن القيامة. ХӀокху Ӏовдал мушрик наха хьоьга хоьтту къематдийнах лаьцна, متى وقوعها وحدوثها, маца хир долуш ду иза. وفي أي زمان تأتي, мича хенахь догӀур ду иза. وسؤالهم هنا سؤال سخرية وتهكم, хӀара церан хаттар кхерчаш хаттар ду, لا سؤال معرفة واستفسار, цхьа хӀума хаа лаьаш хаттар дац и боху. لأنهم ينكرون القيامة, хӀунда аьлча къематде хир ду аьлла тидуьйш бац уьш. فقل لهم يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахь цаьрга ала: ليس علمها عندي, и хаар соьгахь дац, وإنما علمها عند علام الغيوب رب العزة والجلال, массо а скрытый хӀумаш хууш волчуьнгахь ду цуьнан Ӏилма, هو وحده العالم بوقتها, и ша цхьаъ ву цуьнан и маца хир ду хууш, لا يكشف أمرها ولا يظهرها للناس, цуьнан хьал, иза къематден хьал гучудоккхур долуш вац иза, إلا هو جل وعلا, АллахӀ ша воцург цхьа а вац бохург ду иза. ثقلت في السماوات والأرض, стигланаш тӀехь, латта тӀехь хала ду иза къематде. لا تأتيكم إلا بغتة, цхьа цӀеххьана бен шуна догӀур дац иза. يسألونك كأنك حفي عنها, хьоьга хоьтту цара хьуна и хууш санна, я хьо и хаа гӀерташ къахьоьгуш волуш санна. قل إنما علمك عند الله, ахьа ала, и хаар АллахӀехь ду, ولكن أكثر الناس لا يعلمون, амма дукхахболчу нахана ца хаьа и. أي عظم أمرها على أهل السماء والأرض, цуьнан хьал, иза гӀуллакх, иза къематден гӀуллакх чӀогӀа хала ду стигалла тӀехь, латта тӀехь, لما فيها من الشدائد والأهوال, иза къематден чохь дукха халонаш, страшный хӀумаш долу дела, لا تأتيكم إلا فجأة, цхьа цӀеххьана бен шуна догӀур дац и къематде, وعلى حين غفلة, шу цхьа гӀопал долчу хенахь бен. يسألونك يا محمد عن وقتها, и маца хир ду хьоьга хоьтту цара, хӀай Мухьаммад, كأنك شديد الطلب والبحث عنها, ахьа и цхьа чӀогӀа и лоьхуш санна, и хаа гӀерташ хьо волуш санна, وكأن أمرها يهمك وحدك. И как будто бы и цуьнан хьал, и цуьнан гӀуллакх хьоьга бен хьакхалуш доцуш санна, хьуна бен Ӏотталуш доцуш санна. قل له مؤكدا وجازما, ахь чӀагӀдеш, гӀарт алий, билгал дӀаала: إن وقتها لا يعلمه إلا الله علام الغيوب, АллахӀана бен цуьнан хан хууш яц, حيث استأثر بعلمها وحده, хӀунда аьлча цуьнан Ӏилма шена дитина цо, шена цхьанна. وأكثر الناس لا يعلمون الحكمة من إخفائها, дукхахболчу нахана хьикмат ца довзу и скрыть хӀунда дина. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا, ахьа ала, إلا ما شاء الله, ахьа ала, со сайна дика я зе дан йиш йолуш вац АллахӀан лиънарг бен. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Со скрытый долу хӀума хууш валахьара, дуккха диканехь совер вара со дуьненан хӀумашха, цхьа а вон хӀума хаалур дацара, Ӏотталур дацара сох. أي قل لهم يا محمد, Мухьаммад, ахь цаьрга дӀаала: أنا لا أملك لنفسي أن أجلب لها نفعا ولا أن أدفع عنها شرا إلا بمشيئته تعالى. Со вац ницкъ лош сайна диканиг тӀедала я вониг дӀататта АллахӀан лиъча бен. ولو كنت أعرف الغيب, скрытый дерг суна хаахьара, وما سيحدث في الدنيا, дуьненахь хӀун хир ду со хууш валахьара, لحصلت كثيرا من منافع الدنيا وخيراتها, дуккха диканаш гулдийр дара ас сайна дуьненан пайданашах. ودفعت عن نفسي الأحداث والكروب, массо а вон хӀуманаш, печалаш сайн дегӀа тӀера дӀатоттур яра аса, وما أصابني شيء من الأذى والضرر, цхьа а зе хьакхалур дацара сох, ولكنني لا أعلم ذلك, амма суна и ца хаьа, ولذلك يصيبني المكروه والأذى, цундела суна вон хӀума тӀедогӀу. إن أنا إلا نذير, со кхерам тосуш верг бен вац, وبشير, кхаъ боккхуш верг бен вац, لقوم يؤمنون, бусалбачу нахана. أي ما أنا إلا عبد مرسل من عند الله, Делегара ваийтина лай ву со, لتذكير الخلق بالنافع والضار, нахана хьехам беш царна диканиг, зе дерг довзуьйтуш, أبشر المؤمنين, бусалбачу нахана кхаъ боккхуш ву со, وأنذر الكافرين, керста нахана кхерам тосуш ву со, وخص المؤمنين بالذكر, бусалба нах хьахийна хӀокхахь АллахӀа хьакъастийна хьахабарца, لأنهم المنتفعون بهداية الأنبياء, хӀунда аьлча уьш болу дела пайда оьцуш берш пайхамаршийн некъах. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. И ву шу кхоьллинарг цхьана дегӀах, цунах цуьнан зуда йина цо, и зудчуьнца и паргӀатвалархьама. أي الله سبحانه العظيم الشأن. АллахӀ, هو الذي خلق البشر جميعا من نفس واحدة. И ву адам кхоьллинарг цхьана дегӀах, هي آدم, и дегӀ Адам ву, عليه السلام, وخلق منها حواء, Хьавва кхоьллина цунах, ليطمئن إليها ويستأنس بها, цуьнца и паргӀатвалархьама, فلما واقعها حملت محمولا خفيفا. Цуьнан иза тӀехула ваьллачу хенахь, цуьнан жимаӀ цо йинчу хенахь, иза берах хилира боху ду, иза خفيفا, то есть вначале доккха гай ца хуьлу, атта хуьлу خفيفا, цундела боху, أي جنينا في بطنها خفيف الوزن لكونه نطفة. То есть зародыш хилира цуьнан кийрахь, шен вес яйош, ша и сперма йолу дела. فاستمرت به إلى حين ميلاده, иштта дӀаяхара иза и дуьнен чу валлалц, дуьнен чу даллалц и бер, и зуда Хьава. فلما تغشاها, то есть хӀара ду хӀокху хьайца вай дийцинарг, просто вай тафсир хьалхадаьккхина кху. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا, Адам цунна тӀехула ваьллачу хенахь иза берах хилира, فمرت به, иштта и берах йолуш дӀасалелира иза, فلما أثقلت دعوا الله, цуьнан хало тӀееанчу хенахь, то есть бер уже гай доккха хилла хӀума хиллачу хенахь, АллахӀе доӀа дира цаьршимма, ربهما لئن آتيتنا صالحا, ахь тхуна дика бер лахь, لنكونن من الشاكرين, шукар динчарах хир ду тхан шиъ. أي فلما ثقل حملها, цуьнан и кийрахь долу бер хала хиллачу хенахь, بكبر الولد في بطنها, то есть и бер цуьнан кийрахь доккха хиларца, دعا الأبوان ربهما, шиммо Деле кхайкхира, لئن رزقتنا ولدا صالحا, тӀаккха ахьа тхуна дика лай лахь, дика бер лахь, سوي الخلقة, шен кхоллар хаза нийса долуш, كامل الجسم, шен кхоччуш дегӀ долуш, لنشكرنك شكرا جليلا على نعمائك, оха хьуна чӀогӀа шукар дийр ду, ахь делла долу диканаш бахьана долуш. فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما. Цаьршинна дика бер цо делча, цаьршимма шена делла долу хӀумангахь АллахӀ царна сатоваршиш бира. فتعالى الله عما يشركون, цӀена ву-кх АллахӀ церан ширках бохург ду-кх иза, церан ширках. ХӀинца хӀокхунна Адам, Хьава ву хӀокху, ду хӀокху дуьйцург дац хӀокху, хьайца кхетор ду, иншааллахӀ. فلما تغشاها حملت حملا خفيفا бохучехь, Адам, Хьава ду ца бохуш просто, короче, хьовсур ду вай, тафсирехь хьовсур ду вай. أي فلما وهبهما, АллахӀа цаьршинна деллачу хенахь, الولد الصالح, дика бер, السوي الأعضاء, тӀаккха шен органаш нийса йолуш, جعل أبناؤهما لله تعالى شركاء فيما رزق. Так, جعل أبناؤهم. Церан бераша, لله تعالى شركاء, ширк дира АллахӀца, فيما رزقهم من البنات والبنين, АллахӀа царна делла долу хӀумангахь берашах, то есть кӀенташах, йоӀаршах. فتنزه الله وتقدس عما ينسبه إليه المشركون. ЦӀена ву-кх АллахӀ шайна приписывать мушрик наха деш долу хӀуманах. والآية الكريمة امتنان من الله على آدم وذريته. ХӀара аят дикадар дуьйцуш ду АллахӀигара, Адамана, цуьнан тӀаьхьенна АллахӀа дина долу дика хьахош аят ду боху. فإنه تعالى خلق لهم أزواجا من أنفسهم. АллахӀа царна церан догӀмашах царна зударий бина, ليكن سكنا وأنسا وطمأنينة, и зударий хилархьама паргӀато и стегаршна. ورزقهم البنين والبنات, царна бераш, зударий белла, то есть кӀентий, йоӀарий белла, وأكرمهم بما تقر به أعينهم. ТӀаккха царна лерам бина церан самукъадер долу хӀуманца, церан бӀаьргашна самукъадер долу хӀуманца, ولكن ذرية آدم, амма Адам тӀаьхье, بدل أن يشكروا ربهم, шайн АллахӀан шукар а ца деш, على فضله وإنعامه, цуьнан дика бахьана долуш, جحدوا وأشركوا به, цуьнан ширк дира цара АллахӀца, وعبدوا الأوثان والأصنام, тӀулгашна Ӏибадат дира цара. وأما ما روي, ткъа дийцина долу хӀума, أن الآية في آدم وحواء, хӀара аят Адам, Хьава дуьйцуш ду бохуш долу аят, и цунна хьокъехь дийцина хӀума, وأنهما كانا لا يعيش لهما ولد, и что и шиъ цаьршинна бер дуьнен чу даьлча дийна дуьсуш ца хилла бохуш дийцина хӀума, وأن الشيطان وسوس إليهما, тӀаккха шайтӀано цаьршинна васвас дина аьлла дуьйцуш долу хӀума, أن يسمياه, цуьнан цӀе тилла аьлла, Ӏабдул-Хьарис иштта цӀе тилла аьлла, шайтӀано цаьршинга аьлла бохуш долу хӀума, فيعيش тӀаккха дийна вуьсур бохуш. لأن الحارث من أسماء الشيطان, Хьарис бохург шайтӀан цӀерашах ю бохуш, иштта дийцина хӀума. إلى آخر ذلك и так далее бохург ду иза. فإن هذا القول باطل لا يصح, хӀара къамел нийса дац, бакъ дац. ومن المحال, невозможно хӀума ду, أن يستجيب آدم, Адамо жоп дала, وهو نبي مكرم, иза лераме пайхамар ву, لأمر يخدش العقيدة والإيمان, иман, Ӏакъида бехдеш долу хӀуманна цо жоп дала. بل هو شرك بالله, цул совгӀа АллахӀца деш ширк ду иза. فهذا قول غير مقبول, хӀара бакъ дац, къобалдеш дац, والصحيح, нийса дерг, كما قال المحققون من المفسرين, тӀаккха хӀума толлуш болу муфассирунаш ма-аллара, нийса дерг хӀун ду аьлча, إن ذلك كان في ذرية آدم, иза хӀокху дуьйцуш долу хьал Адаман тӀаьхьенахьа цара дина хӀума ду и боху. بدليل قوله سبحانه, АллахӀан дош ду хӀокхунна далил, فتعالى الله عما يشركون, цӀена ву-кх АллахӀ церан ширках, بالجمع, то есть يشركون жамӀ далийна хӀокху множественном числе. فهي حكاية عن ذرية آدم, Адаман тӀаьхье вуьйцуш дийцар ду хӀара боху. وليست بشأن آدم وحواء, Адам, Хьавва дац хӀокху меттехь, именно ширк дира бохуш меттехь буьйцуш уьш бац боху. وقد قال الحسن البصري, хӀокхо аьлла: كان هذا في بعض أهل الأديان من ذرية آدم. ХӀара хьал дара цхьаболу разный дин, Адам тӀаьхьенах цхьа дин лелош болчу нехан иштта хьал дара хӀара боху. ولم يكن بآدم عليه السلام, тӀаккха Адам хьокъехь дацара боху. То есть Адам вацара боху ду-кх иза цигахь вуьйцуш верг, Адам вацара, я Хьава яцара. ثم جاء التقريع والتوبيخ, так, кхетта хир ду-кх вай цунах. Именно, فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما. Именно Адаман тӀаьхьенах цхьа стаг, зуда ду хӀокху дуьйцуш дерг бохург ду-кх иза. То есть иштта царна Адамс, например, فلما تغشاها бохучохь, например, Адам, Хьава хӀокху лора, то есть иштта цаьршимма и доӀа дира, ахь тхаьшшимма диканиг дахь шукар дийр дара оха шимма чӀогӀа аьлла. ТӀаккха уже царна тӀаьхьабаьхкинчарна АллахӀа иштта деллачу хенахь цара уже ширк дира. Иштта маьӀна ду хьуна, والله أعلم. ثم جاء التقريع والتوبيخ, цул тӀаьхьа дов дар деана, لمن عبد غير الله من الأوثان والأصنام, тӀаккха тӀулгашна Дела воцчу Ӏибадат деш болчу нахана, من طوائف المشركين، فقال سبحانه, мушрик нехан тобанашах АллахӀа аьлла: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. Цара тера веш ву АллахӀах, АллахӀа хӀумма кхуллуш йоцучул хӀума, уьш шаьш кхоьллина йолуш, ولا يستطيعون لهم نصرا. Царна гӀо дан ницкъ а боцуш долу тӀулгаш ду уьш, ولا أنفسهم ينصرون, шайна гӀо дан йиш йолуш дац и тӀулгаш. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. Аша уьш дикане кхайкхахь, уьш шуна тӀаьхьа бозур болуш бац, и деланаш бу бохуш берш. سواء عليكم, разница яц шуна, أدعوتموهم أم أنتم صامتون, аша цаьрга дехчий, я шу таппал Ӏатийчий. أي أيشركون مع الله أوثانا, тӀаккха тӀулгаш деш ду шу АллахӀах тера, لا تقدر على خلق شيء أصلا, цхьа а хӀума кхолла ницкъ боцуш долу, وهي مخلوقة, шаьш кхоьллина долуш. ومن حق المعبود أن يكون خالقا لا مخلوقا. ТӀаккха обязанность ду шена Ӏибадат кхечо деш долу хӀуманна, ша цхьа хӀума ша кхоьллина хила, кхин хӀума кхоьллина хила дезаш ду иза, ша кхечо кхоьллина хила ца деза боху. وكأنه يقول, АллахӀа бохуш санна: إنهم صنعوها بأيديهم, иза мушрик нах шаьш кхоьллина хӀумаш ю уьш, فهي مخلوقة لهم, уьш цара кхоьллина ю, فكيف يجعلونها آلهة, церан деланаш муха бо цара тӀаккха, ويعبدونها مع الله, Делаца царна Ӏибадат муха до цара. ثم إن هذه الأصنام, цул тӀаьхьа хӀара тӀулгаш, لا تستطيع نصرهم, царна гӀо дан ницкъ болуш тӀулгаш дац уьш, ولا أن تدفع عن نفسها من أرادها بسوء, шена гӀо дан лаьаш верг дӀататта йиш йолуш дац и тӀулгаш. فهي في غاية العجز والضعف, гуттар а чӀогӀа слабость чохь ду и тӀулгаш. وإذا دعيت إلى خير ورشاد, дикане уьш кхайкхича, لا تجيب الدعاء, доӀанна жоп луш дац уьш, لأنها جمادات, хӀунда аьлча уьш тӀулгаш долу дела, جمادات, то есть неодушевлённый хӀумаш долу дела. ويتساوى معها الدعاء أو السكوت, разница яц царна шайга дехчий я ца дехчий, فكيف يليق بالعاقل عبادتها, тӀаккха хьекъал долуш волу стаг цунна Ӏибадат муха дийр ду иза хӀуманашна. ثم زاد في التقريع والتوبيخ, юха совдаьккхина АллахӀо царна дов дар, لمن عبد الأصنام, то есть хӀокху идолопоклонникашна, فقال سبحانه, АллахӀо боху: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. Аша помимо Аллаха шайга кхойкхуш йолу хӀуманаш шу санна лайш ю шуна уьш, فادعوهم, цаьрга кхайкха, فليستجيبوا لكم, пусть они вам ответят, إن كنتم صادقين, шу бакълуьйш далахь. أي إن هذه الأصنام, хӀара тӀулгаш, التي عبدتموها, аша Ӏибадат деш долу, من دون الرحمن, АллахӀ воцуш, وسميتموها آلهة, аша деланаш бу аьлла шайн цӀе техкина долу, مخلوقون مثلكم, шу санна кхоьллина хӀуманаш ю уьш, بل أنتم أكمل منها وأفضل, цул сов шу церал гӀоле ду, لأنكم تسمعون وهم لا يسمعون, хӀунда аьлча шух хезаш ду, царна ца хеза, وتبصرون ولا يبصرون, шуна го, царна ца го. فادعوهم ليجلبوا لكم نفعا, цаьрга деха шайна цхьа диканиг да, أو يدفعوا عنكم ضرا, я цхьа вониг шуна тӀе дӀадаккха, إن كنتم صادقين في دعوى أنها آلهة, шу бакълуьйш далахь шайн аларехь уьш деланаш бу. ألهم أرجل يمشون بها, церан когаш буй дӀагӀуш уьш иза когашца, أم لهم أيد يبطشون بها, я куьйгаш ду церан хьалоцуш иза куьйгашца, أم لهم أعين يبصرون بها, я бӀаьргаш ду церан гуш, أم لهم آذان يسمعون بها, лергаш ду церан хезаш. قل ادعوا شركاءكم, шайн и деланаш бу бохуш болчаьрга кхайкха, ثم كيدوني فلا تنظروني. كيدوني، تنظروني тӀе хьаэцна вара, ثم كيدوني боху, тӀаккха суна аша массара мекарло е, со дӀа ма татта, то есть суна отсрочка ма ло, боху ду иза. أي هل لهذه الأصنام أرجل تستطيع المشي عليها؟ Когаш буй хӀокху тӀулгашийн уьш дӀабалор болуш? أم لها أيد تقدر على أن تبطش بمن أراد السوء بها؟ Я куьйгаш ду церан хьалацалур долуш шайна цхьа вониг дан лаьаш верг? أم لها آذان تسمع بها الكلام؟ Я къамел хезаш лергаш ду церан? قل يا محمد لهؤلاء الجهلاء, хӀокху Ӏовдалчу нахе ахь ала, хӀай Мухьаммад: ادعوا أصنامكم واستعينوا بها علي, шайн тӀулгашка кхайкха, цаьргара гӀо деха суна дуьхьал, وابذلوا جهدكم معها في الكيد, гуттар а чӀогӀа къа хьега мекарло ян гӀерташ цаьрца, وإلحاق الأذى به, суна зе дархьама, ولا تتأخروا في ذلك, тӀаккха дӀа ма татта хан иза хӀумангахь. والغرض من الآية تسفيه عقول المشركين, аятах лаьаш дерг мушрикийн хьекъалш Ӏовдал хилар гучудаккхар ду, في عبادتهم لهذه الأوثان, хӀокху тӀулгашна церан Ӏибадат дарехь. كأنه يقول لهم, цо цаьрга олуш санна: كيف عبدتم حجارة صماء بكماء, муха дина аша, муха до аша Ӏибадат, тӀаккха глухой, немой тӀулгашна, ليس لها قدرة على الحركة, меттахдала ницкъ болуш доцуш долу, ولا على المشي, я доладала, ولا على النطق والكلام, я къамел дан, فكيف يليق بالعاقل أن يعبد من هو أضعف منه؟ Хьекъал долуш волу стаг тӀаккха Ӏибадат муха дийр ду шела лахара волчун? وأقل شأنا, шела то же самое, بل هي دونه في القوة والقدرة والحركة. Цул сов и тӀулгаш цул лахара ду ницкъегахь, меттахвийларехь. إن وليي الله الذي نزل الكتاب, бакъалла сан гӀуллакхе хьожуш верг сан вали АллахӀ ву, жайна доссийна волу, وهو يتولى الصالحين, иза гергарло лелош гӀуллакхе хьожуш ву дикачу нехан. أي إن الذي يتولى نصرتي وحفظي, суна гӀо деш верг, со ларвеш верг АллахӀ ву, هو الله رب العزة والجلال. الذي أنزل علي القرآن, Къуръан суна доссийнарг ву иза, وهو سبحانه يتولى عباده الصالحين بالحفظ والتأييد, и ву шен гӀо деш, ларбеш ву шен дика лайш. فأنا لا أخافكم ولا أبالي بكم, со шух тӀаккха воьруш вац абсолютно. والذين, шуна чот еш вац, والذين تدعون من دونه, помимо Аллаха аша кхойкхуш берш, لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون, шуна гӀо дан я шайна гӀо дан ницкъ болуш дац уьш, и тӀулгаш. أي والذين تعبدونهم من دون الله, помимо Аллаха аша шайн Ӏибадат деш долу хӀуманаш, وتدعونهم للاستعانة والنصرة, аша доьхуш, аша шайга кхойкхуш долу хӀуманаш шайна гӀо дан бохуш, لا يستطيعون أن يجلبوا لكم نفعا ولا أن يصرفوا عنكم شرا, шуна я дика, я гӀо дан йиш йолуш дац и тӀулгаш, لأنهم أعجز عن نصرة أنفسهم, хӀунда аьлча уьш кхин чӀогӀа ницкъ боцуш шаьш долу дела, шайна гӀо дан, إذا أصيبوا, إذا أصيبوا بحادثة أو سوء, шайн цхьа вон хӀума тӀедеъча, فكيف يدفعون عنكم الأذى والضرر, тӀаккха шуна тӀера вон дӀа муха доккхур ду цара? وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا، لأنهم أعجزوا عن نصرة أنفسهم. ТӀаккха хӀунда аьлча أعجزوا исму тафдил йоцуш ала мегар ду, уьш ницкъ боцуш долу дера, шайна гӀо дан ницкъ боцуш долу дера. وإن تدعوهم, аша цаьрга кхайкхича, إلى الهدى, нийсонга, لا يسمعوا, царна хезар дац, وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون, хьуна тӀехьоьжуш, хьайна тӀехьоьжуш бу хьуна уьш, хӀай Мухьаммад, царна хӀума гуш а дац, идолаш. То есть бӀаьргаш ма хилий церан рисовать бина. أي وإن دعوتم هذه الأصنام, хӀокху тӀулгашка аша дехахь, إلى الهداية والرشاد, нийсонга хьадуьйла аьлла, لم يسمعوا دعاءكم, шу кхайкхам хезар бац царна. فضلا عن مساعدتكم وإمدادكم, не говоря уже шуна гӀо дар. وترى هذه الأصنام يقابلونك بعيون, хьуна го хӀара тӀулгаш хьуна дуьхьал дирзина шайн бӀаьргаш царний, مصورة, рисовать дина, كأنها ناظرة, хьоьжуш долуш санна ду и бӀаьргаш. وهي جمادات لا تبصر شيئا, уьш неодушевлённый хӀумаш ю, хӀума гуш йоцуш, لأنها صور لا حقيقة لها, хӀунда аьлча уьш суьрташ долу дера, цхьа а шайн сущность йоцуш. ХӀокхахь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.